Dalam Al-Quran Allah menjelaskan, Allah memberi keputusan, tidak ada kedamaian bagi siapa pun yang telah berani meninggalkan aturan-Ku, neupeugah lé Allah. Donya, donya Allah. Masa tanyoe taduek lam bumoe Allah Taala tapeugét reman talawan Allah? Sadar kita tidak? Tapi keu nyoe nanggroe ma teupék-pék meuh bahasa Aceh. Ya lah, na gata. Pi seuring ureuëng geukheun tanyong, ka pike kah nyoe bumoe ma teupék-pék. Karena bahasa nyang ka, kita kudeungoe di manyak-manyak, tapi nyang karena gét that ingat, kuingat ulôn mah. Watée batat-batat teuh beureuji, geukheun lé Abu Syik teuh. Hai, lagée tapeugah haba ngon iléh, tapeugah haba ngon kah, geulom habéh tapeugah ka kajak laén. Gét that geuloe kah, kajak keunoe, kajak keudeh, ka seumayang tan, ka pike kah nyoe bumoe ma geupék-pék. Tujuan tapeugét maulid adalah kita ingin memaulidkan kembali apa saja yang pernah terlahirkan disebabkan hikmah kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue tujuan tapeugét maulid? Untuk taamalkan ayat Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék lé tameudawa, karena agama nyoe hana akan aman. Dunia tidak akan pernah tenang kalau seandainya kita terus saja memberi saran dan pendapat yang tidak ada di dalamnya nilai keimanan dan nilai ketakwaan. Maka dari uroe nyoe hingga dengan seterusnya, kita mencoba sedikit demi sedikit mengamalkan apa saja yang pernah diwasiatkan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilanjutkan oleh para sahabat, para tabi' tabi'in, hingga dengan sampai pada hari ini. Trok bak geutanyoe uroe nyoe bacut-bacut sapo. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Siapa pun berhak membicarakan yang namanya kalam-kalam tazkirah yang di dalamnya ada peutuwah, na mau'izah, mau'izatul hasanah bagi umat Nabi Muhammad, sesungguhnya peuingat-meupeuingat Allah neupeugah, maka itu sangat bermanfaat kepada gata-gata yang beriman. Makanya, Teungku, adak ban beurangkaban pih, adak beurangkaban keadaan kejadian masa berganti dengan masa. Tetapi yang jelas, lé ureuëng-ureuëng nyang ka neubri iéleumé agama lé Allah, laén geutanyoe, laén cara untuk tapeuaman agama Allah. Yang jelas kita punya tugas, jangan saling menyalahkan. Göt agama ngon sabab göt, göt dunia dengan sabab göt agama. Dunia ini akan kuat, artinya dunia ini akan penuh dengan ketenteraman dan kebahagiaan. Meunyoe istilah dalam Al-Quran, baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Nanggroe nyang hana haru-hara, masyarakat hana dalam keadaan haru-hara. Ureuëng nyang tinggai dalam nanggroe peunoh dengan nilai-nilai kebahagiaan. Gambarannya baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Kiban cara Nabi nyang peugah, nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét maulid, untuk taulang keulai, taci amalkan semampu kita. Silahkan ambil posisi masing-masing. Karena kita yang namanya manusia, semua manusia Allah memberikan potensi. Semua manusia punya jatah, cara tersendiri untuk menyelamatkan agama Allah. Kalau seandainya kita punya potensi, kenapa kita mesti takut mengikuti kompetisi? Hana urusan. Lé ureuëng kaya geupeuseulamat agama dengan harta. Lé pemerintah, lé para pejabat menyelamatkan agama dengan amanah kekuasaan nyang geujok lé Allah. Para ulama menyelamatkan agama dengan ilmu nyang ka lheueh neubri lé Allah. Lé para ureuëng gasien, ureuëng miskin, kita berbuat apa? Doakanlah. Mintalah doa kepada Allah. Semoga para alim ulama disehatkan oleh Allah dan para pemerintah beugét nyan sabe-sabe beugeupeuleumah keadilan oleh Allah. Geuyue meudoa bak geutanyoe, "Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, jangan Engkau beratkan kami, ya Allah. Ya Allah, bék brat that bak kamoe rasa dalam donya nyoe, ya Allah, Karena kamoe mengakui kami ini punya dosa. Kesengsaraan yang kita rasakan, tidak ada ketenangan di dalam kehidupan. Salah siapa? Kitalah yang salah. Apa kesalahan kita? Karena kita telah meninggalkan aturan Allah, karena kita telah meninggalkan wasiat-wasiat Baginda Nabi Muhammad. Dalam Al-Quran Allah menjelaskan, Allah memberi keputusan, tidak ada kedamaian bagi siapa pun yang telah berani meninggalkan aturan-Ku, neupeugah lé Allah. Donya, donya Allah. Masa tanyoe taduek lam bumoe Allah Taala tapeugét reman talawan Allah? Sadar kita tidak? Tapike nyoe nanggroe ma teupék-pék mie bahasa Aceh. Ya lah, na kata. Pi sering ureueng geukheun nyang kapike kah nyoe bumoe ma teupék-pék. Karena bahasa nyang kah, kita kudeungoe teumayak-mayak, tapi nyang karena gét that ingat, kuingat ulôn nyoe. Watée batat-batat teuh beureuji, geukheun lé Abu Syik teuh. Hai, lagée tapeugah haba ngon iléh, tapeugah haba ngon kah, geulom habéh tapeugah ka kajak laén. Gét that glu kah, kajak keunoe, kajak keudeh, ka seumayang tan kapike kah nyoe bumoe ma keupék-pék. Idra kubayang kiban pék-pék bumoe. Pun na sama ngon peugét kueh leupeh. Nyang ka tangieng pék-pék tanyoe peugét timphan. Peugét dugong. Nya, nyan na geupék-pék, geupéh-péh maksud jih. Kan bumoe nyoe ata Allah. Allah neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Kamu lari daripada-Ku, Aku biarkan kamu dalam kesusahan. Berarti tanyoe na salah teuh. Walaupun tanyoe salah, geuyue peugah bak Allah, karena hana pat peugah bak laén. Peugah, "Allahumma la tusallit alaina." Sallata nyan makna jih brat, penuh dengan keterpaksaan. Udeb geutanyoe hana pernah tarasakan ketenangan. Disebabkan apa? Karena kita punya salah. Mandum tanyoe na dosa kepada Allah. Menurut geutanyoe, meunan dosa teuh. Maka geuyue peugah bak Allah beu, "La tusallit alaina bizunubina." Ya Allah, dengan sebab kamoe ka salah, dengan sebab kami punya dosa kepada-Mu, ya Allah. Walaupun kami berdosa, kami mohon pada-Mu. "La tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, adak pih kamoe le that dosa, adak pih kamoe, ya Allah Taala, le that keusalahan. Tapi, ya Allah, bék neukirém peumimpin keupada kamoe, "La tusallit alaina bizunubina." Bék neucok keuseubab, ya Allah, deungon dosa kamoe, sehingga neukirém ureuëng neuyue pimpin kamoe, "Man la yakhafuka." Manusia nyang hana yai keu Droeneuh dan hai sayang keu kamoe, ya Allah. Nyan doa. Meulimpah seungsara udeb tanyoe lam donya nyoe. Allah hana geusayang, geukirém peumimpin nyang di dalam jiwanya nyang ada hanya kezaliman. Berbahaya. Mana bahaya tapeugah tanyan, adak bahaya pih. Bahaya bagi nyang bahaya, hana bahaya bagi nyang hana bahaya. Tapi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'un alim. Ulang bak Allah. Nabi neupeugah, meunyoe andai kata na ureuëng nyang na iéleumé, mereka diam, tidak mau berbicara. Peue Nabi neukheun? "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Orang alimlah manusia pertama yang akan mendiami neraka Wailun. Kalau seandainya orang alim itu tidak mau lagi menyampaikan ilmu agama di saat kejahilan, kebodohan dalam masyarakat telah mendunia. Ulama-ulama meunyoe geuiek, adak beuneukoh lidah neupoh neuteut rumoh-rumoh, teutap kamoe meupeugah, percuma bala donya nyan ék nan sagai, tapi bala akhirat nuraka pajoh teucaram tuah. Fawailul lil alim, maka jangan salahkan ureuëng alim tok nyang na-na pesantren. Watée geukheun alim, bihasabi, masing-masing geutanyoe ureuëng malem. Ayah malem ngon peurumoh, ngon ureuëng inong geuh. Lé lakoe gobnyan, gobnyan malem ngon aneuëk geuh. Putra nyang ka tateupeue lé geutanyoe teuntang agama, Nabi neusampaikan, "Balaghul anni walau ayah," sampaikan apapun yang telah kamu paham, kalau benar itu agama yang telah engkau yakini. Nyan peurintah syara tuan. إن الله وملائكته. صلوا